Earnewâld is in toeristendoarp, mar de lêste jierren nimme de soargen ta. Want it tal rekreanten groeit net en dat fernimme de ûndernimmers yn harren beurs. Bliuwt stilstean. Ja, stilstean is achterútgong tsjintwurdich, foaral yn dizze tiid. Je moatte wol meigean yn de tiid. Froeger stie der gjin elektrysk op 'e wâl, no tsjintwurdich mei oeral elektrysk, it is wetter moat der oeral by wêze. It is allegear folle lúkser wurden en dan moatte je wol meigean as je de klanten hâlde wolle. Fan 'e moarn stie men offisjeel stil by de nije plannen foar it doarp. Der wurdt hast fjouwer miljoen stutsen yn de opknapbeurt en dêrfan is hast de helte klear. Hierachter sjogge jim dat der op dit momint noch hiel drok bezich wurdt mei it oanbringen fan nij hout en nije wâlbeskoeiïng. Der komt in hiele moaie boulevard achter, dus we sette no earst de wâlbeskoeiïng del om dy om dy grûn derachter moai te settelje te kinnen, sadat der takom jier in prachtige boulevard komt. It opknappen fan de havens en it oansjoch fan it wetter ôf moatte mear toeristen nei Earnewâld lûke. En dy moatte ferfolgens jild útjaan yn it doarp en dat gebeurt oant no ta te min. Nou, wat, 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 wat der no gebeurt is dat, uh, dat minsken soms it doarp foarby farre of uh, net even de muoite nimme om, om nei binnen te kommen. Uh, de mooglikheden dy't, dy't oan de, oan de Wiidswei binne, mar ek yn it hiele doarp binne, wurde, wurde faak net benut. Wy treffe no in oantal maatregelen om de, de, de minsken út de boat op de wâl te krijen. De famylje Bremer út Grinslân komt foar it earst yn Earnewâld. Se fine de haven en de minsken alleraardichst en lûke mei leafde de beurs. Ik ben bij verschillende winkels geweest. Ja, zonder meer. We zijn nog niet zo lang. We moeten het dorpje nog even in. Maar we hebben al lekker uit eten geweest. We zijn bij de supermarkt geweest. In het winkeltje wat, wat dingetjes gekocht. Nee, perfect. Alles goed. Oh ja, Earnewâld hat noch in winsk. Der soe in tunnel komme moatte om it doarp mei de oare kant te ferbinen. Want dêr stiet it Lânboumuseum. Mar de provinsje stelt der foarearst gjin jild foar beskikber.